Khai le guai lungdam hang ei. Tuni-in ah Topa'n khatvei ama kammalte lungngai thei dingin ah ei teng puak ahih manin ah Pasian kammal ngiatin i sungah hong teng hen la, tua Pasian kammal man ei teng hawl ngiat ta hen. Hih hun nunungah Topa kammal tawh i din kei leh mihingte ngaihsutna ahi zongin, mihingte pilna siamna in ah bangmah a lawhzawh loh hun hong om ding a, tun zong i theihtheih mah bangin ah, news ah en leng Amazon te khawng maw taw, nasem tampi tak khawlsak bang hang, amau set zang dih ta, mi tang a. AI set te zang dih ta. AI tawh computer tawh na sem dih ta. Tua mah bang a hih company lianpipi ten AI bekbek zang a computer tawh na sep sawm in ah mihingte le nasep ngah lo ding maw? Pawlkhatte lungkham ding a, hiang Topa sungah lungkham huai lo hi. Nunglamin kong gen ngei sawt pian tan maw? AI tawh miten seio tawh na a sep leh, a tua seio nih le thum lei la nang in a lumpi pen la seio kuansak leh teh kong cihna zang e uh hia? Tua ding lele lungkham kul lo. A piangna khempeuh Topa'n gualzawhna dia eite thupha hong pia khin hi. Amen. Halleluiah. Khai le Piancil a lian 6 a neu 11 panin ah 13 dong sim ni aw. Tu-in Pasian muhna ah leitung sia a, leitungah ngongtatna dim hi. Pasian in leitung en a, a kisiat gawp mu hi. Bang hang hiam cihleh leitung mi khempeuh a sia-in a gamta lo kuamah a om lo hi. Pasian in Noah kiangah, mi khempeuh beisak ding ka khensat zo hi. Bang hang hiam cihleh amau hangin leitungah ngongtatna kidim hi. En in, leitung tawh amau ka susia khawm ding hi. I simkhiat kammal Topa Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Hih munah en lehang, leitung mi khempeuh a sia-in gamta khin. Tua leh leitung mi khempeuh lakah, leitung cih lakah, leitung mite lakah Noah pa dia? Pa. Pawlkhatte in pen Noah zong gamtat sia ding hi ci. Hi lo hi, a tungah a neu 9 le 10na sim leng Noah tangthu hih bang ahi hi. Noah thuman mi khat hi a, ama khangah pau bang lo hi. Pau bang lo cih takteh sia lo cihna hi ve. Amen. Noah pen Pasian tawh kikhawl hi. Tua ahih manin Pasian in ah leitungah a hoih kuamah om kei a cih takteh nang hong gen nai lo hi aw tun. Ei Jesu hanga mihoihte hi ve. Amen. A gen nop pen Jesu a sang nai lote gen nai ve. Khat veivei in lungdamna thu khawng zong a sangsa teng kigengen hi hang. Tua hanga khangto thei lo ve tapidaw sung. Lungdamna thu ci kei mawk hi na, a pat pan kipan den kei. I musuak kei vekpi a. Lungdamna thu pen a za nai lote kiang gen ding hi a. Tua a zasa, a umsa, a sangsate kiangah bangci nuntak ding ci kigen ding hi ve. Satan in tapidaw sung khem ahih manin, hong nak khem lua ahih manin ah, Pasian nasem khempeuh in lungdamna thu thupi pen ci-in ah, ngahsa ta leh, ngahsa ta kei leh gengen pong mawk hi. A ngahsate tungah i gen ding pen Topa deihna bang nuntak ding, Jesu nungzui ding gen kul hi. Tua khit ciang Jesu nung a zuih khit takteh bangci, Pasian sawlna manga tua a thei nai lote kiang lungdamna thu a puak ding. Tua bangah i kigen kul, tua bangah i khantoh kul ahi ve. Naupang khat in nawi teptep, hong tangval kei nawi tep lai, putek kei nawi tep lai ci bang om mawk ding maw? Tua dana kigen hi hang tapidaw sung. Tua pen a man lo ahi ve. Tua pen kuamah hong khem zong hi lo, Satan hong khem ahi ve. Tua hi ciah tuate khempeuh zong tuni a kipan i tel ding pawlpi mite in Pa Pasian Kha Siangtho thupha pia ngiat ta hen. Hih munah Noah pen diktat, Pasian mai midik mipha ahih manin Pasian hehpihna ngah hi. Ei zong Jesu hangin ah Pasian mai-ah midik mihoih mipha hi hang. Amen. Tua hanga Pasian hehpihna ngahte hi hang. Tu sawng teng lang mahmah hi ve maw? Thawngkim thugente pen hehpihna zong kisam nawn lopi, gamtatna tawh vantung tung ding kici ngeingai. Hong dongdong zong om e. Lehbung uh cia ken a hehpihna sanga a khangto hi zaw ing ka ci ve. Paul in bang ci, hehpihna sungah na khangto un ci bek ahi ve. Hehpihna sungah na tualbawl un, nawi teptep un ci lo. Saguh zong pet un, kheuh un. An ham zong ne un ci ahi ve. Tua dingin Topa thupha hong pia ta hen. Tua ka gente hun bei ni ciang, ni tawp ni ciang man mai ci ding hi uh teh. Amen. A um lote bel a um lo hi lel in maw, phamawh lo. A umte a ding thupha hong hi ding hi. Hih munah ken khat veng sim kik ni, na ngai un. Tu-in Pasian muhna ah leitung sia a, leitungah ngongtatna dim hi. Ngongtatna ci-in ah a gen takteh nungin kong gensa mah bangin leitungah sia lua-in Satan in ah Pasian bawlsa nate tungah luah mangin a ut ut in ah a miopua, pongman mi hi nawn lo, mi tuam dang hong piang. Pongman ganhing hi nawn lo, ganhing dang hong piang hi. Piangneu, a mailam ah tu o. Nang thu dawng leng dawng lianlian penpen na hi ciam aw. Amen. Koi teng tung ta cih dena bang kigen thei lo, nang om le cin gen ding na hi ve nang. Thupi mahmah na hi ve. Tua hi ciangah hih munah leitung ngongtatna dim ci i zak i gensa mah bangin ah Pasian deih loh nuntakna tam lua mahmah, Satan in supawi in ah mihing koi hiam cih kithei nawn lo. Pasian bawlsa pongman koite hiam cih kithei nawn lo. Pasian in leitung en a, a kisiat gawp mu hi. Bang hang hiam cih leh leitung mi khempeuh a sia in gamta lo kuamah om lo hi. Noah sim loh a gen ahi o. Neu 13na, Pasian in Noah kiangah mi khempeuh beisak ding ka khensat zo hi. Bang hang hiam cih leh amau hangin leitungah ngongtatna kidim hi. En in, leitung tawh amaute ka susia khawm ding hi. Leitung tawh amaute cih ciang a siate a cihna hi ve. Tunin Topa tawh na kizopna a man nak leh leitung Topa in a suksiat ciang nang pha lo hi teh. Mihing khempeuh susia ning a cih ciang nang pha lo hi teh. Bang hang? Nang Topa tawh kilem hi teh. Amen. Bang hang Topa tawh kilem? Nambat khat, Jesu hanga i Topa tawh kilem hi hang. Pa Pasian tawh kilem hi hang. Tua khit takteh bangci, Jesu nung i zuih manin bangci, Pasian in Jesu banga hong mu hi. Jesu nungzui lopi Jesu banga mu cih bang om thei lo hi. Nupa khawng kiten khit ciang i mel damdam a kisun ahi ve. Bang hang? Om khawmkhawm hi ciang kisun ahi ve. Om khawm kei leng kisun lo ding ahi ve. A tamzaw in Zomite in thei ding hi hang. Nupa khawng mel kisun ciang bang hang? A kisut mana kiteng hi kici pongmawk hi lo. I om khopkhop, i nek a kibat mang, i lungsimte i kihop mana, i ngaihsutnate a kibatbat mana, i mel a kibang toto na hi mawk ahi ve. Tua ahih man tunin Jesu tawh kikhawlkhawl khat pen bel Jesu dana a om kul ahi ve. Amen. Tunin na giate kiang Jesu melpuan na kici vo. Hih a neu 13na ka thangah mahmah pen bang hiam cih leh i sim takteh, leitungah bang hih ding cih pen Noah kuppih mawk ahi ve. A thupi dan. Pasian in Lai Siangtho sungah en lehang, Pasian in kuamah thu dong lo hi ci ahi ve maw? Ahi a leh, ahi hang hih munah a dot loh hang kuppih mawk ahi ve. Tunin i Topa tawh kikhawl leng Topa in i mailam ding bek hi kei, ama nasep ding zong kuppih ding hi. Ei hauh nopna ciang bek, ei pil nopna, gualzo daupai nopna, minthan nopna, liat nopna ciang bek khawng tawh Pasian i biak leh daupai lo ding hi hang. Ahi hang Topa nungzui in Topa tawh kikhawl leh bangci? Amen. Hei, Topa in ei a bek hi lo, ama a zong kikuppih ding hi. Tua ahih man Pasian in na khat peuhpeuh a sep ding ciang a kamsangte genkhol loin sem lo ci mawk ahi ve. Tunin kamsang za ngah vive hi ve. Bang hang ei kiang gen lo, kikhawl lo hi ciang gen lo ahi ve. Bang hang hau kem, ken mi na zakzak ken za keng ci kisa thei pian lai. Bang tawh kibang hiam cih leh, tunin zong kikum hang e maw taw, an nekna. Mehlim nono huan Kawlte uisa ni ci ve. A taktakah i huan theih loh man ahi ve. Huan theih leh zong duh mahmah hi ve ang. Hi lo maw? I huan theih loh mana a huan thei mehlim duhte uisan ci pongmawk hi ang. A taktak ei uisan zaw bang hang? A lim lo zong ne thei ve ang. A uisan zaw hi ve. Pasian kikuppih ding, Pasian thu a man a khensat hi. Bang e, Abraham nangawn zong maw taw, Sodom le Gomorrah a hal ding takteh kikuppih mawk gen e. Vantungah ka zak uh sang nasia zaw a mawhna uh ci mawk ahi ve. Abraham in bangci hithiat? Tua leh thu um mi, tu lai pau le thu um mi. Ahih kei leh midik, tua lai pau maw, thuciam lui. Midik, mihoih, 50 om leh na hal dia, Topa. Lawmta banga kiho ahi ve. Bang hang? Kikhawl uh ahi cianga. Amen. Pasian tawh kikhawl i cih beh sun tawh zan tawh Topa thu lungngai a, Topan bang deih hiam a cicite beh Pasian tawh kikhawl ahi ve. Tua bangin na nuntakna le bangci, Topan nang nuntakna ciang ding bek hi lo, aman bang sem ding, mailamah bangteng piang ding, nang tawh thu kikum ding mawk ahi ve. Bang hang? Noah Topa tawh kikhawl ahih manin thu kikuppih hi. Leitung a vekpi-a a sihsak ding zong leitung mite kuppih mawk, gen mawk hi. Tunin tua thupha eite sungah tung ngiat ta hen. Amen. Nakpi cite sungah tung ta hen. Amen, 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 amen. Bang hanga amen thum vei, li vei, nga vei, sagih vei ci semsem ka hiam cih leh, hih pen kha thu ahi ve. Thupha hong kipiak ciang mite in amen khat vei, tan khat ngah hi. Amen, amen, amen ci leh thum vei, tan thum a ngah hi teh. Thum vei a laman hi teh. Amen. Tua kha sungah zong i pil mahmah ding thupi hi. Pawlkhat ten na siapa un amen nawh cih lua ci ve, online khawng zaten maw. Sia Khup Pi mah hi eng gen. Nang aw mah kiza pen ing ci lai ve man. I gen nopna, kha thu sungah pilvang leng thupha tampi tak om e. A mailamah tut khawng pai ngeingai leng maw, a mai theithei a tut khawng thupha om ahi ve. A nunglam khawng pana sal keh pongmawk a hiang i gei-ate ngaihzaw e maw, a mai-a sang. Tua ahih man tuni a kipan Kha Siangtho in makaih ngiat ta hen. Topa in hong hopih henla thu kikuppih ta hen. Tua ahih manin hih a neu 11, 12, 13 i et takteh Pasian hehna kimu hi. Nambat khat, bang kimu hi? Pasian lungkim lo, Pasian lungkim lo, a hehna kimu mawk ahi ve. Thuciam Lui lai khempeuh Pasian a hehte bangci, tuicin tunsak, mi khempeuh that, ganhing khempeuh that, a heh takte maw. Tua leh Pasian pen itna Pasian hi lo maw? Hih khawng pan ahi ve, biakna dang, milim biaten, no, na Pasian uh itna Pasian la ci kei uh cina, Israel mite bang ka mipihte cin, mi that, thatsak ci mawk e. Bang bang hi zong Pasian in a cih le a cih banga hih kul, amah pen a man pen a ci a, amen. Ama tungah kuamah om nawn lo, nambat khat tua i theih ding. Ahi hang a sep khempeuh zong thuman thutak ci mawk ahi ve. Amen. Leitung tui tawh a sawp zong a khial dia. A khial dia. Nakpi ci len ve vua, lau kei ve vua. Pasian in a sawp hi ven, bang lau maw no? Khial lo, man hi ci lian ding na hi ve vua. Tua ciang thupha kingah pan ahi ve. Lai Siangtho pen ahi lian bang a i san ciang thupha kingah pan. Pawlkhat ten sawp taktak kei e. Tua Eden huan kim teng khawng tuicin tunga mi a si bek hi, a dangte nungta lai ci maw, tua bang om lo. Hei, theory pawlkhat tua mah hi aw. Leitung mi khempeuh a si kei e, a ci om. Midang hi lo, thu um mite. Hel khia zezen. Tunin tua upna i pawlpi sung lut loh ding thupi hi. Topa in a cih le cih bang hi pah hi. Leitung buppi tuicin a tung hi. Tua ahih manin nambat khatna, Pasian heh hi. Pasian a heh takte bangci, mi that mawk a leitung bup. Noah te innkuan sim lo. Ganhing that. A kop a kop a tembaw tunga om lo peuhmah. Tua takte nihna bang, Pasian langdo ding inah, a pilna uh tawh na hong sep takte, Babel thausang, pau khat bek a kizang pen, pau tampi tak Pasian phasak hi. Leitungah a nop mahmah ding pau kibang ding. Ahi hang ni khat nite a sawt loin Jesu pai ma inah ken um ing. Pawlkhat ten bel um khol ken cin, ken um ing. Nasem na kuan uh takteh, nasepna ah pawlkhat bel zong teek kei ta nucin, sem nawn kei nucin maw, pension la nucin. Nasepna khawng Mangpau a hong kipau takteh, nang siam khol lo napi cin, thei khol lo napi cin, ahi hang a pau khempeuh thei ding hi teh. Hong tung ding hi tua pen, sawt nawn lo ding. Tua takteh nang Zopau a Teizang pau khawng a na pau. Ai bang a le khawng na cihcih pen Mangkangten thei ding hi mawk ai ve. Bata pian kul lo. Saka pian kisam nawn lo ding tua takteh. Tulaitak bel um kei nute hong piang ding hi. Zingsang khat Lai Siangtho ka sim khit ciang tua suak mingmek. A suah nak le bel piang hi mawk ai ve. Mawk suah lo kei a te maw, mawk suah lo. Bang hang hiam cih leh khanin in hopih thei lo i ci maw. Khanin bel mi hopih e. Pai o dai leng o, zun tha o. Aw tengah zun tha khat om e inn puah. Cihte pah pen khanin i gen e. Kha Siangtho tua banga a lo show a thu gen hi lo Kha Siangtho maw. Thucin thuthang a gen Pasian hi lo. Thuman thutak bek a gen Pasian. Na hoih bek a sem Pasian hi. Amen. Leitung a sawp khawng zong na hoih a sem hi. A sia teng lakhia, a hoih teng a koih ahi ve. Ni khat ni ciang ei teng zong tahum le tangdan ang kiteng dingin tahum khawng i om kha le buai mahmah ding. Tahum peuhmah hell lam a pai ding. Ahi hang tang ahi le bang ci? Ansal ah kikoih ding, tua ansal pen bang? Pasian ukna sung kikoih ding mawk hi. Amen. Khatna Pasian hong heh. Mi that. Leitung sawpsiang ganhing that. Sodom le Gomorrah, Pasian hong heh takte bang ci? Lungkim lo mawhsa ahih manin halkang mawk ahi ve. Pasian a heh takte gam lo mahmah, gam pai lo mahmah ahih manin Topan zong a itna hong phawk kikin hong hiam hi. Amen. Pasian a pen a heh ngei lo dan khat na tuat uh leh hong heh toto lai ding ni khat ni ciang. Mangmuhna a lian 19 sim leu cin Pasian hehna hai nam sagih om ahi ve. Tuate pen khat khit khat kibawl leh leitungah gimna, gimna piang ding. Pawlkhat in tua pen kum tua zah, kum tua zah hi lo. Pasian a ut hun a sung liahliah ding lel in maw. Bang kum kithei lo hi tuate. A kum khawng kita dan zila sungah tua ci kum 7 ding hi. Tua ahih man tua ci kisai lo. Topan hoih a sak ciang sung liahliah ding a hehna hai. Tua hi ve Jesu, i Topa Jesu na a puak nop lo. Hih hai tawh kipelhsak in a cih pen Pasian hehna hi aw. Nang le kei tungah a heh luatna pen nidangin a heh takte mihing tungah a vekpi in that mawk ahi ve. Ahi hang Topa a lungsim hong kihei in ah, itna hong lak in ah, Pasian in tapa khat bek neisun hazaw lo a hi mawk ahi ve. Eite tang dingin hong piang nungsang Pasian itna kilang hi lo hiam? Johan a lian 3:16 ah hi mawk ahi ve. Pasian hong itna kilang nading bang a tapa khat neisun hong pian, tua tapa ama hehna khempeuh puasak mawk ahi ve. Pasian hehna khempeuh Pasian in a tapa Jesu tungah a puaksak takteh nang tungah a um mite tungah hehna om nawn lo ahi ve. Amen. Ahi zongin a nungzuite tungah thupha om mawk ahi ve. Amen. Nakpi ciate tung thupha om ta hen. Ka gen pohpoh tel pahpah ta hen. Amen. Halleluiah. Phisian kikkik kul nawn lo maw. Phisianna khat om in ah, tua phisianna pen khat phisian lai. Tua phisianna pen khatvei phisian kul cihte kul nawn lo ding. Kha Siangtho khatvei gen pohpoh theisak pahpah ding. Amen. Halleluiah. Nidangin a heh takteh that pahpah in siangsak pahpah. Ahi zongin ah Pasian lungsim bang pan hong kikhel hiam cih leh aman a hun ngak hi. I Pasian nangawnin na a hihsa, a ciamsa, a gelsate a tun ding ngak ci hi Lai Siangtho sungah. Bang hun ngak hia le? Piancil a lian 1-na neu 26-na, mihing a bawlin bang ci, a neu 26, 27 ah, leitungah ukna aana a nei ding. Tua pen Satan in a guksakte bangmah nei nawn lo leitung mihingten. Tua ahih manin tua aana pen bangci danin kipia kik ding? Bangci dan aana hiam? Nidangin Babylon tenah gam khat a do takteh, Israel gam a do takteh, a vekpi a sumai gawp inah, thatmang gawp inah, galkap teng that inah, a hia a deih uh nungak tangvalte, a pil ding, a hat dinga a upmawhte uh la inah a gam uhah sila zang. Tua mah banga Medo Persia te zong, Greeks te zong, amau khan lai tua bang hi. Ahi zonginah Rome teng khan takte bang ci, tua banga hi nawn lo amau. Kawlgam bang a leh hong zo uh, a zawh khit takte bang ci, Kawlgamah kumpi sem ding khat hong puak uh. Kawlgam pen amau gam suaksak hi mawk ahi ve. Kawlgam pana mi la nawn lo. Kawlgam pen amau gam suaksak. Tua lianah Rome ten hi takte Topa a hun tung ta hi, hi mawk ahi ve. Tua ciangah Jesu Pasian Tapa leitungah mi bangin hong piangin ah Pasian gam hong kipan kik a, na sungah tunin ukna aana zang kipia kik hi. Tua pen Adam le Eva in ah a suplawh a tanlawhsa uh, bangmah a lak kik theih lo uh. Ahi hang Jesu hangin, Jesu a um, Jesu nung a zuiten ngah kik hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian hehna pen mi that nawn lo in ah, mawhneite that nawn lo in ah, bangci, a Tapa tung hong suan mawkin Jesu nangawnin Gethsemane huanah, Pa aw, hih hai tawh kipelhsak in. A dawn ding hi lo hi, a puak ding hi. Pasian hehna hi. Ahi hang nangma deihna bang hi ta hen ci. Pasian deihna bang mang in ah hong hih takteh, kisat gawp, kibawlsia cil, kiphih, kituan, kisui, singlamteh pua zo lo pipi kipuasak. Mual tungah a singlamteh tung khai lai, a pangpi dawt lai, ling lukhute khusak, sisan naisan luang. Nang le kei thuak ding tangah aman thuakin, Pasian hehna pen leitung buppi in thuak nawn loin a Tapa khat bekin thuak mawk hi. Tua hangin Pasian in a Tapa khat bek hong piak dongin leitung mite a it hi. Tua Tapa a um mi khempeuh kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nading uh ahi hi. Amen. Tua hong piangkhia mawk hi. Pasian hehna pen mi that nawn lo, ganhing that nawn lo in ah a Tapa that mawk hi. Nidangin siampite kiangah Siampi Laibu, Siampi Laibu a lian 4na sungah mawhna ci-in ah tua pen bel a taktak a khialhna, mawhna pen kikhial kha maw? A lian 5na le a lian 4na pen ei lai-ah kikhial kha. In ah mawhna a neih uh leh ganhing khat thuaksak, mihing khat tat nadinga, tua pen Pasian in mihing hong khual luat man hi zen ahi ve. Israel a mipihte khual luat man. Khat tanga khat sisak ganhing. Ahi hang tua ganhing that nawn loin, mihing zong that nawn loin, a Tapa kudai kumsukin hih tengah ei tang dingin Pasian in that hi mawk ahi ve. Pawlkhatten mawhna in Jesu that hi lo. Pasian in a that hi zaw hi. Tua ciang bekin a lungkim hi pan hi. Jesu a sih in nang le kei zong tua sungah pai hi. I milui nuntakna khempeuh pai hi. Hong kithat takteh bangci, mithak nuntakna ngah pan hi hang. Halleluiah. Tua mithak nuntakna in Pasian tawh kikhawl thei pan hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua kong gente pen scholar-te gen tawh zong kibang lo ding hi. Ahi zongin ka ngaihsutsut, ka lungsim sungah hong suaksuak Pasian kammal tawh kituak teng gen hing. Tun zong pawlkhatte tua lian pen Pasian thah cih pen um lo ding uh hi. Jesu kuaman that zo lo ding hi. Amah le amah kipia hi ven. Amah le amah kithat ahi ve, na theih ding uh. Jesu Pasian hi lo maw? Hi mah ahi ve. Pasian ta hi ven, Pasian ahi ve. Amen. Amen. Nakpi ci un, amen. Hei, kipsak nai pahpah hi tuate. Halleluiah. Khai le a neu 14na ah koi dong sim ding hiam cih leh, 17 dong sim ni aw, neu 14 pan 17. Nang a dingin Noah tak sing tawh teembaw khat bawl in. Teembaw sungah a deihte bawl inla, a sung le a pua kultal tui tawh zut in. Na bawl nading dan hih bang ahi hi. Teembaw a sauna pi 400 le pi 50, a zaina pi 75, a sanna pi 45 hi ding hi. Teembaw ading kongkhak khat bawl inla, tua tung pi 1 le a lang ciangah zawh bawl in. A pangah teembaw kongkhak bulh in. A dawl nuainung, a dawl nihna le a dawl thumnate bawl in. Bang hang hiam cih leh, en in, leitungah a om nuntakna, husanna a nei khempeuh a susia dingin leitungah tuicin ka tungsak ding hi. Leitungah a om khempeuh si ding hi. Hi mawk ahi ve. Leitung pan na paikhiat kei leh leitungah na om lai leh si ni teh, hi mawk ahi ve. Nang zong si ding hi teh, na paikhiat kei leh. A paikhiat theih nading bang, teembaw bawl in, kikhual in a ci ahi uh. Tunin nang le na innkuanpihte kikhual ngiat o. Kei bang i pawlpi a khual ngiat hi ing. Amen. Bang hang hiam cihleh tembaw tungah a tuan kul hi pawlpi bup in. Pasian hehna hang kibuak takteh pawlpi mi khempeuh neu pen pan lian pen dong tembaw tungah a tuan kul hi. Tembaw sungah a om kul hi. Kikhualna sung Pasian hotkhiatna, Pasian i angvanna sungah a lut kul ngiat hi. Hih munah i theih dinah Pasian in mi khat nang le kei hong gupkhiat hong hotkhiat ding takteh teelna hong pia inah. Amen. Sem nuam tak kei leh Noah kingai aw. Ut keng ci leh kingai. Aia thu mang ahi ve. Tua din Topa thupha hong pia ta hen. Pasian in hih teng sep ding, hih teng bawl ding, hih teng hih lo ding a cih khempeuh a thu mang leng ei a dinga thupi pen hi. Amen. Hih Noah sawlna thupiakna, Pasian i command maw, Pasian i thupiakna a mangpa bang hang mang? Midik hi ven. Tunin nang zong Jesu hangin midik nu midik pa na hih leh Pasian cih bangbang, Pasian kammal cih bangbang na man kul ahi ve. Hih tengah tua ci hang, hih lamah tua ci e cih kul lo, a vekpi na man kul ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. En Lai Siangtho khat le khat kitaihsak hiam? A zo penpen cih dan i zawh i utna lamah pai ve. Thuciam lui a tua ci hang maw, thuciam thak a tua ci, a thuciam thak lamah on ngeingai pong hi ve. Tua dan tawh Pasian thu a khen hi lo. A vekpi a na san theih a vekpi ama kammal hi. A vekpi dana na nuntak theih tak ciang Topa lungdam hi pan hi. Tua din Topa in i pawlpi mite thupha hong pia ta hen. Kha Siangtho in puahpha ta hen. Halleluiah. Hih tengah laibu khawng sim, ken zong na sim ing inah, commentary khawng maw. Ahi hang hih commentary te ah hih a sing a deihna tua, hih a kawzutna a tua, a khiatna a pi 450 cih khawng a khiatna tua, pi 450 cih uh pen cubic a gen in maw, cubic cih pen ei pau a tong a na gen ziau in maw. Tong Lai Siangtho luite a masate ah tong khat tong nih ciang a gen inah, a thu a pen cubic 300 ahi ve maw, sauna. Tua ciang inah a vai pen cubic bangzah hi? Tua ciang a khat pen bang? A sanna. Pasian in tuate pen a deihna om hi a, nambat, nambat, tua bang, tua bang ci. Ken bel tua a nambat i tuat sangin a deihna khat pen bang hiam? Thumanna. Topa cih bang liana hih hi liana hi. Topa tua ci o ci leh tua ci nuntak pah ding. Amen. Thu ngen o ci leh ngen pah ding. Thangah zawk doh ciang nget ding ci bang hi lo. Nang thangah le thangah lo tawh kisai lo, Pasian ngen o ci leh ngen ding mai ve. Khukdin o ci leh ut in ut ken khukdin ding, thu ngen ding mawk ahi ve. Pasian phat o ci Lai Siangtho gen ahih man bang ci? Nang ut le ut lo thu hi lo, Topa thu mah ngaih phat kul ahi ve. Halleluiah. Mai kha pen lungdam koh kha inah i lungdam koh ding tampi tak om. Tua ahih manin ah kiging un. Topa lungdam koh ding zong tampi tak pia lai ni mai kha. Amen. Amen. Hih munah ka gen nopna in a khiatna bangmah kul kei ei. Hih teng bangah ei pau a kultal cia bang hi a kultal tui. Ha? Ka tia si e. Tua dan hi ziau ve. A taktak ahi pen singnai a genna hi ve. Tua lai ka tia om lo mawk a cia maw. Singnai sata a nai luang thei singte sata tua tua zut di ve. Singnai a genna maw. Manglai a pitch ci maw. Singnai a genna hi ve. Tuate tawh zut in. Pasian in a tihcia a gen. Noah in a septe bang ci. Hotkhiatna ngai ve. Tuni tua hi ve ka gen no. Topa cih bang lianin na nuntak na khuasak leh bangbang haksatna hong pai zong hotkhiatna ngah ding hi teh. Mennena kei un. Hotkhiatna ngah ding uh teh. Haksa lua ci mennena kei un. Topa cih bang nungta un. Thu ngen un ngen. Lasa un sa. Lai Siangtho sim un sim. Topa lungngai un lungngai. Mennena lo. Nui siusiau sa do ding hiam. Topa hotkhiatna ngah ding hiam. Amen. Hua pa mah singnai khawng sat kul lo, ka tia si khawng huanhuan kul lo. Ei a pen. Amen. Ei a pen model thak ai cia maw. Hih Noah te hun lai model lui ai cia maw. Ei model thak i cianga a van pen huan kei ahi kei lo. Ei a pen a thu zuih hi ziau le lai ve. Halleluiah. A zui zo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian in amah tawh a kikhawlte a piang ding khempeuh a hotkhiat dan ding zong hong gen hi. Tua ahih manin hih sungah hong gen khin ahih manin hih dan lianin nungta ding hi hang. Topa'n i vekpi in thupha hong pia ta hen. Nai pai zatzat ahih manin a neu 18 pan sim ni. A tawp dong maw, 22 dong. Ahi hangin nang tawh ka thuciamna ka kipsak ding hi. Khawl phot dih vo. Bangbang leitungah siatna tung ding, ka hehna tung ding zongin nang le kei kikhawl i takteh nang tungah bel thuciamna bel pelh kei ning ci mawk ahi ve Pasian in. Jesu hanga Pasian tawh tawntung i kikholh ding thuciamna pen, tawntung nuntakna pen eite gel kikhawl i hih manin kei ka thuciamna pelh kei ning ei ci ahi ve Topa'n. Ka thu manga ka thu zui na hih manin thuciamna kipelh lo ding a ci ahi ve. Nuam kei leh Lai Siangtho sim kik un, tua hi aw khiatna. A deihna tua hi ve. Ut ut a kai lo ding hi hang. Amen. Amen. Hih Lai Siangthote i sim takteh bangci sim ding hiam cih leh, nupi papite zawn lai kikhak takteh a tisei a na sim uh hia? Sim ci lel ve ua. He, na sim ve ua. Sim kik phapha, ka tel loh om hiam hi lai ve maw? Na telsa nangawn ka tel loh, ka telkhialh om hiam ci-a kisim kik ahi ve. Hello ci bang i sim takteh bangci, a cian pian a manlak a i sim leh bangci, i sim kik ciang damtaka kisim kik ahi ve. Aw nem a maw? Tua dan mah Pasian kammal zong i tel kei leh sim kik phapha ding. I sungah hong lut a, i sungah nuntak dong sim ngiat ding hi hang. Amen. Khat le sim pha ni, 18. Ahi hangin nang tawh ka thuciamna ka kipsak ding hi. Tembaw sungah nang na hong pai ding hi. Tembaw sungah nang na hong pai ding hi. Pasian pen koi a om ahi? Tembaw sungah e, ngak e Pasian in. Tembaw sungah nang na hong pai ding hi ci mawk ahi ve. Pasian om nading lam, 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 lam tawh pen Pasian thu mang lecin tua na thumanna sungah Topa om ahi ve. Tua na thumanna sungah haksatna om takteh Topa in hong pai o bawi a ci ahi ve. Halleluiah. Amen. Haksatna om lo hi lo, tua sungah Topa in sam ahi aw. Nang na tapate, na zi le na tapate zite tawh na paikhawm ding uh hi. Nang bek zong hi lo, nang thuman bekbekna hangin na zi, na tate, na mote, na makte nangawn suahtakna ngah ding. Hamsat hun ciangin Topa suaktasak ding hi. Halleluiah. Gupkhiatna zong tua mah bangin nang na up leh nang le na innkuanpihte in gupna ngah ci. Bang hang? Nang tavuan a ci ve. Nang hoih po le te nang tungtawnin na lamdang piang dinga gupna thu hong tung ding hi. Mi zong sap kul lo hi, nang hi teh kisam. A neu 19. Nuntakna a nei khempeuh nang tawh a nungta dingin nam khatah nih ciat tembaw sungah na paipih ding hi. Nam khatah nih ciat a ci ciang a nu a pa genna maw? Ei lai sian khol kei maw? Kawl laite sian in maw? Mang laite ah nam khat panin ah nih ciat ci ciang a nu a pa, a pa nih paikhawm le ta nei dia, a nu nih paikhawm le nei dia. Ahi hang tulai mipilten bang ci? Senpi veve hi ci. Tua pen mipil ai dia? Hi lo, haikhia mahmah hi zaw hi ve. Satan in haina na hawm ahi ve. Tua ahih manin tunin a pil sitset vive tu ahih manin Topa tung i lungdam hi. Amen. Tua pen a nu le a pa hi ding hi ci ngiat hi. A neu 20na, vasa amau nam ciat, ganhingte amau nam ciatin, leilakah a bokvak ganhingte peuhmah amau nam ciatin a suakta dingin nam khatah nih ciat nang kiangah hong pai ding uh hi. Nang sap kul hia? Kul lo. Nang thumanin na ding leteh Topa in ama ang sungah kai dinga, na khempeuh, thupha khempeuh zon kul lo, hong pai hong zuan ding hi. Nang tawh a nungta ding thupha khempeuh, na nek na dawn ding khempeuh hong pai ding hi. Tua thupha innkuan kimang tung ta hen. Tua thupha i pawlpi ah tung ta hen. Tua thupha za ngai mi tung tung ta hen o. Halleluiah, halleluiah. Nek theih nam khat peuh khempeuh zong la inla khol in. Tuate pen nang le amaute adingin an ding ahi hi, a ci hi. Kong gensa mah bangin ah, kiging un, haksatna hong tung leh sawt nawn lo ding hi. Kum 4 kum 5 i cih pen maw, Kawlte pau le phen le gawng le tawh bei ei. Khaipute khawng bang zanin tanote a ding, tanu note a ding birthday bawl maw. Kum 4 kum 5 haksatna mah nungak ta, ei a teek hi ta. Tua ciangah kiging ding, khol ding, i tate a ding, i tute a ding khol ding a. Tua banga na khual le na ta na tute a ding, ei Zomite pen i khialhna, i tate vak ding ngak hi hang. Tua hanga cimawh i ve. Tate vak dingin om leteh thupha ngah ding hi teh. Tua dinga Topan thupha hong pia ding pan ahi ve. Tate bangmah thei nai lo kei, ngak pungmuk kei. Ngak cita ngak keng gawl mengmeng uh ci kei maw, mut puak dana mut sawm kei. Tua dan hi lo. Na tate vak ngiat ding, khansuak ngiat ding, hausak ngiat ding, pilsak ngiat ding. Amau na tate, i tate nangawn zong hausak ngiat ding, pilsak ngiat ding, hoihsak, nuntak nuama koih zo ngiat dinga na lungsim sungah om ding. Tua cianga thupha hong pai ve tuate a dinga. Zon kul lo tuate. Amen. Amen. Nakpi cite tungtung ta hen. A za thei lo pawlkhat zong om ding a hiang tua pen. Thuciam Thak Pasian i ni amah, Pasian i dan ahi ve. Thuciam Lui ah zong tua bangmah hi. Abraham in a tate, ka tate vaksa ngak ing a ci a. A tate a dia thupha pia bek ahi ve man. Hei, gam hawmsak ahi ve tampipi. En i hawm ding nei lo. I tate nong hawm in, tua dan bek un maw. Hawm mang ding hang en, amen, halleluiah, nu le pate, ei hawm dinga Topan hong deih hi. Na ta hawm ding, na tu hawm ding, na tusawn hawm ding te. Na nuntak laisiah a sawnsawnte zong piasuk ding. Tua zah hauhna pilna nang sungah hong om ta hen. Halleluiah, halleluiah. I gen mah bangin sawt lo inah haksatna hong tung ding hi. Amen. Amen. Amen ci zo om lo maw? Amen. Topa inah Goshen kuamah ei teng puak ding hi. A na zongzong hing. Koi mun teng hiam thei lo maw? Leinuai to ding hiam? Mualtung lam tai ding hiam kithei lo maw? A neu 22na, Noah zong tua bangmah in gamta ci lian hi. Pasian cih bangbanga Pasian tawh kikhawlpa pen Pasian cih bangmah gamta. Pasian tawh kikhawl kuate hiam ci tunin hong kidot leh, Lai Siangtho kammal cih bangah a nungtate na ci vo. Hih bang na nuntak nak le bangci Pasian tawh kikhawl, Pasian tawh omkhawm a tonkhawm na hi ve. Thu kikum na hi ta ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian thupiak khempeuh ahi hi. Pasian thupiak tawmkhat ahi a ci a, pawlkhat hi a ci a. Bangci ahi? Pasian thupiak khempeuh, a sawl khempeuh khat zong sit lo ahi. Tua hangah kum za kim bang a sawt ahi ve. En Pasian thupiak khawng pen kal khat kal nih a zawh sawm kei maw? A dang teng en hun ngah tampi ngah ding ci dan khat a. Tua dan Topan deih lo. Na nuntak sung tawntung Pasian thupiak a sem ding hi teh. Khawl lo ding, tawlnga lo ding. Amen. Amen nakpi cite sem zo ta hen. Amen nakpi ci zote sem zo ta hen. Halleluiah. Tunin hih i etkak tak cianginah khatna bang hiam cihleh Pasian hehna, Pasian hehna inah leitungah mite si, ganhingte si, mi that hi Topan. Siang gen leng maw? A hiang a nihna takteh Topa inah amah tawh kikhawlte thupiak nei inah, sawl nei inah, tua a sawl bang, a thupiak bang, a zuite bang ci ahi. Suahtakna ngah hi. Amen. A thumna, haksatna hong tun ding, haksatna hong pai ding, kiging khol un ci hi. Mawk om miaimuai kei un ci hi. Tekhang e mailam ah hong piang ding, zing ciang a ding lungkham kei un ci-in Topa inah Mate sungah gen hi lo maw ci ding hi uh teh. Tua a gennopna pen hi lo hi. Lai Siangtho khawng simsim leng maw, tua gennopna ei mite kila ngeingai e. Zing ciang a ding lungkham lo ding, na lungkham ngel ve. A lam na koih ve, zingsang vai kuan ding. Tua hi lo maw na lungkham? A gennop pen tua hi lo ve Topa Jesu'n maw. A hiang tuni tua Bible study lo hi ciang maw. Nidang ciang hih kha ngelngel hi ciang gen ning e. Amen. Hei, zing ciang ding lungkham kei na ci pen tua hi lo, ei ummawh dan pen hi lo. A vekpi a context sim ding. Ahi zong hih teng a gen bang ci, kiging ding, Nek le dawn khol ding. Sum le pai khol ding. Nik bekbek lei nawn kei un ko ci ven nupite. Khedap bekbek. Suaikhi bekbek. Ne thei lo dite tua suai teng. Nek theih kiging ding. Hih bawngsa pen phek keu inah koici koih leng kum tampi kikoih thei hiam cih khong i sin ding ahi ve. Buh pen koici leng, mohvui pen koici leng sawtpi kikoih thei hiam i sin ding hi. Muh bangbang ne ngekngek bangin hih manggawp ci a nungta lo ding. Thu-um mite Topan kiging un ci hi. Na lianpi Topan hong sem ding ahih manin leitungah gimna hong tung ding hi. Tua ahih manin tua ding kiging un. Pawlkhatte in thawngkim in gimna lianpi a pawlpi teng paipih sawm hi lo. Lai Siangtho in ci ahih manin hong gen hi. A tawpna ding Lai Siangtho sim ni. Praise the Lord. Nuam na sa uh hia? Nuam ngaungau maw taw? Nuamsa ngaungau ing ei ken zong. No bel thei keng kei bang nuam a sa ing ei. Kha le hiah Thessalonica masa a lian 5 a neu 1 panin ah a neu 3 dong simsuk ni ei. Thessalonica masa a lian 5 neu 1 pan neu 3 dong. Ahi zongin sanggamte aw, hih thu hong pian ding hun tawh kisai kong gelh ding uh kisam lo hi. Hih hun nunung ding kong gelh ding uh kisam kei ci Paul in. Bang hang hiam cihleh Topa hong pai ding ni pen zana guta bangin theihkhol loin hong tung ding hi, ci-in note in teltakin na theihsa uh ahi hi. Mite in thu khempeuh a hoih laitak hi a, bangmah patauh nading om lo hi, a cih laitakin thakhat thu-in amaute tungah siatna hong tung vat ding hi. Nausuah natna bangin gimna thuak ding uh a, kuamah suakta lo ding uh hi. Na kiginkholh kei leh kuamah suakta lo ding. Mite in hoih a sak leh, leitung hoih lele, leitung sipuai hoih lele, leitung nuam lele, ci ken ci hi Topan. Pasian kammal in. Paul zong Pasian kiang pan a ngah hopihna rhema hi. Tua ahih manin tunin a kigingkhol ding Topan thupha pia ta hen. Ta bangzah nei hi niam, tu bangzah nei niam, a nek koici khol ding, tuni a kipan kiging un. Nidangin i pu i pate bal a lak uh ciang a kum a koih zo hi lo maw amau. Ai a leh en tuna inn sungah law sungah i koih kal khat zong i khom lopi muan ne na maw tu. A dan mahmah i theih lopi, pilna khang lua, ei pil za ei siam zaw, ei bangmah i theih lopi. I pu i pate koih dan i kan kul ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tunin na khempeuh, a hoihna khempeuh kan kik dih hiam? Zi pai kul loin kha khat tawntung, kha nih tawntung, kha thum tawntung, kum khat tawntung nek theih ding cih khawng i kiginkholh kul hi. Thakhat thu-in hong tung ding hi. Thakhat thu-in hong tung ding hi. Khatvei gen lai ning. Thakhat thu-in hong tung ding hi. Tua ahih manin Topan kiginkholhna thusim eite sungah koih ngiat ta hen. Tua ciangin i Topan eite hong la ding hi. Amen. Amen.